Зырянкаҕа бүгүн сарсыарда уу таһыма 9 метрэ 4 сантыметрга тиийдэ. Онон муҥутуур таһым 1 метрэ 70 сантыметрынан куоһарыллан турар. Бу туһунан ыксаллаах быһыыга-майгыга управление салайааччыта Аркадий Савинов иһитиннэрдэ. Ууга барбыт дьиэ тэлгэһэтин ахсаана 148 буолла, сууккаҕа уу 12 сантыметр түргэннээхтик эбиллэр. Зырянка бөһүөлэгин уонна Верхнеколымскай нэһилиэги холбоон уопсайа 9 олорор дьиэ ууга барда. Билигин быыһыыр сулууспа үлэһиттэрэ уонна олохтоохтор халааҥҥа эмсэҕэлээбит дьону оскуолаҕа көһөрдүлэр. Онтон Орто Халымаҕа бүгүҥҥү туругунан уу таһыма 11 метр 403 сантиметрга тэҥнэһэр, муҥутуур көрдөрүү 12 метрэ. Уу кэлэ турар, куорат иһигэр 9 социальнай суолталаах объектар тэлгэһэлэригэр куорат иһинээҕи суолларга уу киирэн иһэр. Бу күннэргэ Хабаровскай кыраайтан 30 киһилээх ыксаллаах быһыы-майгы сулууспатын биригээдэтэ көмөҕө кэлиэҕэ. Билигин манна күннэри-түүннэри дьуһуурство олохтонно. Бүгүн тэрилтэлэр эмиэ субуотунньукка тахсан эбии кууллаах кумахтары бэлэмнииллэр. 104 дьиэ баар, ууга барар. Куорат бу муостатын бэтэрээттүгэр бу туох өрүс аттыгар уулуссаны кыратык быста, итэ 200 метр курдук. Уонна уҥуоргу куоракка Анкудинка өрүс эмиэ киирэн улаатан бу дьиэлэрбитин туох өттүнэн куорат анараа өттүнэн ылан эрэр. Критическайга чугаһаан эрэр. Куттал баар. Онон дьоннор бэлэмнэр диэххэ наада. Таатта улууһун киинигэр дьон-сэргэ былырыыҥҥы халаан түбэлтэтэ хатыланарыттан сэрэхтэнэр. Бу күҥҥэ уу киирэ турар. Балаһыанньа туһунан биһиги улуустааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Аянитовтар дьиэлэрин уу туһунан сибики суох кураан кэмҥэ туттан киирбиттэр. Өрөтөр гымматах уу 2007-ҕэ уонна былырыын дьиэҕэ халыйан киирэн үгүс моһуокка тэппит. Быйыл даҕаны үөһэ-аллара уу силбэһэн, күнтэн күн ыган иһэр. Муостабын үктээтэхпинэ уу барта хайыт быдьанныыр дьарааһа оннук. Оннук же олоробут. Дьиэбит центральное отопление, оһоҕо оһох, ынырык тымныы, ынырык сиик буолан билин турдаҕач. Оттон Чямовтар дьиэлэрэ эмиэ былырыыҥҥы курдук уу эргимтэҕэ олорор. Сыллата кэриэтэ маннык кыһалҕаҕа кыһарыйтарар биэс оҕолоох соҕотох ийэ атын сиргэ көһөн саҥа дьиэ туттар кыаҕа суох. Болуотунан сылдьыбыт дьоҥҥо нэһилиэк салалтата тыы атылаһан биэрбит. Тыа бүлүүтүн нэдиэлэ буолла бүгүн да маҕаҥҥа барарбар дьоннор тыы ылан биэрбиттэрэ. Тыыбын антах уопсайга ууран бараммын маҕаҥҥа барбытым. Кэлэрбэр тыынан киирбитим. Ол иннинэ бэҕэһээ иллэрээ хайдах ырыттыгытый? Плотно ырыппытым. Кылгас үрүйэтэ бары ыаллары буолбакка, Кокшарскай уонна Баягинскай уулуссалар олохтоохторун эмиэ хаайда. Уу суолу үрдүнэн охсон, дьон сэрэйэн көрөн айанныыр. Бу өттүнэн олох элбэх сиринэн ылар. Бу суол алдьатан кэбиһэр. Оччоҕуна алдьаттаҕына буоллаҕына сатыы сылдьар дээрэйдээх, ол иһин үксүн ити массыынаны сыдьаһатыллар. Аны билигин сотору баҕар наһаа өссө кэллэҕинэ олох да массыына кыанна дьиэбэт буоллаҕына ким билэ хайдах дьиэбитэ буола уотун төгүрүйэн эҥин барыахпытын сөп. Нэһилиэк дьаһалтата дьону ууттан босхолуур туһуттан үлэтин быспакка ыытар. Күн кэтиибит, били ити кыргыс сүөтүн туохтаан икки насоһу турар электрическэй биир тугу помпаны, улахан помпаны. Олор бу оттон спирдээбаттар кэриэтэ диэххэ. Ол уга биллэр. Оны биһи бэҕэтэн көрөн бараммыт Таатта уровеньтан анна кыргыс сүөтүн диккөттө үйдүүн иһин быһытын тугун турбатын аспаппыт. Онон бу бүгүҥҥүттэн Таатта ууту түһэн эрэр. Бу күннэргэ уу түһүөҕэ. Таатта дьоно бары кэриэтэ халлааны кэтиибит, харахпыт үрэхтэн арахпат. Барыта этэҥҥэ ааһарыгар эрэлбит улахан. Жанна Бурмистрова, Петр Докторов, Саха телевидениетэ, Таатта. Саха сирин общественнай палататыгар муниципальнай тэриллиилэр куорат округтара бэйэлэрин кандидаттарын туруоруохтара. Сайаапканы хомуйуу бый 19 күнүнэн түмүктэнэр. Саҥа общественнай палата үлэтин сүрүн хайысхатын уонна уларыйыылары Александра Хлопкова билистэ. Быйыл Саха сирин общественнай палататын маҥнайгы ыҥырыытын чилиэннэрин боломуочуйалара бүтэр, бэлиэтэн эттэххэ, сүбэ үс сыл устата үлэлээтэ. Ыам ыйын сүүрбэ күнүгэр Саха Республикатын Ил Дарханын эбээһинэһин кылгас болдьоххо толорооччу Егор Борисов анал ыйааҕыгар иккис ыҥырыылаах сүбэҕэ 15 саҥа чилиэни бигэргэппитэ. Бу түмүгэр оробуочай бөлөх тэриллэн салайааччынан Вячеслав Алексеев анаммыта. Бу общественнай тэрилтэлэри кытта бииргэ үлэлээһиҥҥэ улахан болҕомто ууруллар буолла диэн этиэхпин баҕарабын. Правительство ким кырдыгар бу кини тэрээһин үлэтэ уонна ол кини бу общество Баҕа санаатын кини этиилэрин олоххо киллэриигэ, оны ол туолуутун контроллааһыҥҥа биллэн турар кини суолтата үрдүк буолуо диэхинибин. Урукку сүбэҕэ 30 киһи баар эбит буоллаҕына, быйылгыттан Общественнай палатаҕа 66 киһи киириэҕэ. 15 киһи бу Егор Борисов итэҕэлин ылбыт общественниктар, 15 киһи араас түмсүүлэртэн талыллыахтаах дьон. Итиэннэ 36 киһи хас биирдии улуус бэрэстэбиитэлэ буолуохтаах. Ол онно хомуйуох иһин бу бүгүҥҥүнэн көрдөхө толору докумуоннар биһиэхэ бу инвалидтар обществоларыттан киирэн турар. Ону Верхоянскай района бэйэлэрин представителлэрин эмиэ талан ыыппыттар, докуменнарын биэрдилэр. Бу 16 чыыһылаҕа дылы 16 чыыһылаҕа биһи туох баар докумены барытын хомуйуохтаахпыт. Уонна бу 19 чыыһылаҕа дылы уже быыбары ыытыахтаахпыт. Саха сиригэр барыта 2000 кэриҥэ общественнай түмсүү баар. Бары нэһилиэктэр, улуустар таһымнарыгар түөлбэлэри киһи ааҕан сиппэт. Балар бары норуот салалтаҕа чугас буоларыгар, аҥардас былааска эрэ сигэммэккэ, тэҥҥэ үлэлэһиигэ төһүү буолуохтаахтар. Билигин государствобыт аһаҕас. Кини этэргэ дылы илиитин уунан турар биһиэхэ общественнай общественнай организацияларга да. Онно биһиги этэргэ дылы сөптөөх маннык эппиэт, сөптөөх быһаарыылар, уонна сөптөөх маннык үлэ түмүгэ көстүөхтээх. Общественнай күүс былааһы уонна норуоту сибээстиир далаһа буолар. Ол эрэн норуот күүһүнэн тэриллибит түмсүү аһаҕас буолара ирдэнэр. Саҥа общественнай палата чилиэннэрэ бигэргэннэхтэринэ, бэрэссэдээтэли талыахтара. Итиэннэ босхоломмут үлэһиттэргэ анал хамнас төлөнүө. Общественнай палата туохха нааданый дии. Таах себе бу мусталлар, туу да гымматтар, туу да баарбаттар дии. Сөп. Ол баар. Инде диэн хаҥа үрдэ элбэх. Сөп. Онно буоллаҕына кырдьык оннук буолуох да курдук буолан испитэ бастаан диэххэ. Онтон ити мин этэппитим курдук тэрийэн баран бырааҥа биспэтэххэ киниэхэ суолта биэрэр буоллаххына, общественнай палата этиилэрин истэр буоллаххына, кинилэри туһа таһаарар буоллаххына, оччоҕуна бу үлэлээн киирэн барар. Ол аата былаас эптиэ обществоны кытары үлэлиир форматын көрдүүр бу. Бэс ыйын 19 күнүгэр дылы баара-суоҕа 2 нэдиэлэ хаалла. Бу күҥҥэ диэри улуустар, түмсүүлэр бэйэлэрин итэҕэллээх киһилэрин общественнай палатаҕа киллэрэр докумуону туттараллара ирдэнэр. Туох докумуон наадатын сиһилии opsaha.yakт.ru сайтан билсиэххэ сөп. Александра Хлопкова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Ойуурдарга оҕуйдуҥу кыра үөн түстэ. Сыллата сайын кэлиитэ X көрүҥнээх клещ дьону тырыыта үксүүр буолла. Номно быйыл үөн төрдөн аҕыс киһини сүһүртэ. Бу түбэлтэлэр Алдаҥҥа, Ленскэйгэ, Нерюнгрига, Өлүөхүмэҕэ, Ньурбаҕа, Мэҥэ Хаҥаласка, Дьокуускайга таҕыстылар. Санатан эттэххэ, клещ энцефалит ыарыытын тарҕатар, ньиэрбэ киин систиэмэтин кэбирэтэр, эмтэммэт түгэҥҥэ босхоҥ оҥорор эбэтэр өлүүгэ тиэрдэр кутталлаах. Үөн ытырыытын киһи билимиэн сөп, онон ойуурга айылҕаҕа сынньалаҥҥа тахсар дьон сэрэхтээх буолаллара ирдэнэр. Роспотребнадзор иһитиннэрэринэн клещ репеллен эмиттэн куттанар, киһиэхэ чугаһаабат. Билигин дойдуга вируснай энцефалит утары хас да вакцина баар, онон дьон-сэргэ балыыһаҕа баран быһыы оҥотторон сөп. Самаан сайын сатыылаата эрээри республика үгүс улууһугар сөрүүн ардахтаах күн-дьыл турар. Хаһан сайыҥҥылыы сылаас халлаан буолуой итиэннэ төһө үүнүүлээх күөх сайын эргийдэ диэн биһиги корреспондеммыт ырытан көрдө. Хараҕын харатын курдук бүөбэйдээн хаххалыы бүрүйэ сатаатар да Татьяна Титова хаараннаах сибэккилэрэ айылҕа кубулҕатын тулуйбатах бадахтаахтар. Дьиҥэр 97 сыллаахха баччаларга балайда халыҥнык хаардаан, онтон ыла Үөһээ Бүлүүлэр сэрэхэчийэллэр. Ол эрээри быйыл хаһааҥҥытааҕар да дьыл эрдэлээн, күн чэмэлэччи тыган, үүнээйини олордор уолдьаспыт курдуга. Ити гынан баран Красноярскай кыраайтан халҕаһалыы аспыт халыҥ былыт Бүлүү эҥэрдэри тумнубата, хаардаан, самыырдаан ытыйан ылла. Өрүллэрим толаммын таһартаабытым. Огома син билэр этэ биэс кэнниттэн обычно хаар түһээччи, тымныы буолааччы. Но ол кылманга хаар түһэн хорохто бөрүллүбэтэхтэрин билин уже үрдүк кутук тураллар. Күн көрдөҕүнэ сыйа баайы уже өлөллөрө буолуо диэн Күн-дьыл көһүппэтэх өттүттэн тосту туора уларыйара бэс ыйыгар соһуччу көстүү буолбатаҕын гидрометеослужба үлэһиттэрэ этэллэр. Ол быһыытынан сарсын өйүүн киин уонна илин эҥэр диэки халлаан күнүөҕэ. Холобура, Дьокуускайга сүүрбэччэ градуска тиийэ итийиэн сөп. Ол оннугар түүнүн температура лаппа намтаан, киин илин эҥэр, Өлүөхүмэ, Алдан уонна Уус Маайа улуустарыгар тоҥоруон сөп. Оттон Халыма, Индигир диэки балтараа суукка кэриҥэ ардыаҕа. Салгыы нэдиэлэ бүтүүтэ эмиэ былытыран, өрөбүл киэһэттэн дьэ сайыҥҥылыы күн-дьыл туруоҕа. Осадки у нас практически прекратятся, и у нас будет идти хорошая адвекция тепла, и начнет нарастать дневная температура. Так, на вторник у нас по Якутску, ну, вот сегодняшняя информация, на вторник рассчитывается даже до 25 днем. То есть у нас начнется лето. Аҕыйах хонуктаах күн-дьыл туругуттан сиэттэрэн аны хайдах сайын буолуой диэн ыйыталаһаары биһиги үтүөкэн кырдьаҕас Максим Сибирякову көрүстүбүт. Кини айылҕа уларыйыытын кэтээн көрбүтэ үйэ аҥарыттан орто. Максим Николаевич сылыктыырынан бу сайын илин киин улуустары өлгөм үүнүүтүнэн үөрдүө. Тоҕо диэтэр үрэх ото хойуутук өрө анньар сибикилээх, оттон бу күннэргэ түспүт илгэлээх ардах алаастары угуттаата. Бу илинтэн тахсыбыт ардахтар Тааттаны, Чурапчыны, Мэҥэ Хаҥалаһы даҕаны уонна Улус Алдан туох өттүн, илин өттүн ардах балачча тапта. Ити улуустарга сүрдээх от үүнэр дьылы буолла. Онтон Амма улууһун буоларбаһаас уу боҕорбута. Онон туох даҕаны кыайан оттообот оту үүнүөҕэ. Онон сүрдээх үчүгэй сайын кэлиэҕэ. Быйыл дьыл 12 хонук эрдэлээтэ. Ол быһыытынан кэлэр ый саҕата күөх от ситэн ходуһаҕа хойутаабакка киирэр ордук диэн Максим Николаевич сүбэлиир. Оттон өҥүрүк куйаас от ыйыгар түһүөҕэ эрээри, сүүрбэччэ хонуктан соччо уһаабата буолуо диэн сабаҕалыыр. Онон самаан сайын үтүөтүн мүлчү туппакка, туһалаахтык сынньанан, баһырхайдык үлэлээн, күнү-дьылы атаарыахха. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Татьяна Потапова, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү, Дьокуускай. Намҥа ыытыллар алтыс Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньууларыгар диэри 35 хонук хаалла. Түөрт сылга биирдэ ыытыллар күрэхтэһиигэ бэлэмнэнии хайдах бара турарын бүгүн буолбут пресс-конференцияҕа кэпсээтилэр. Ол курдук бу күҥҥэ тэрээһин үлэтин 75% олоххо киирбит. Эҥсиэли хочотугар 4300 киһи, мантан 2350 спортсмен, тыһыынчаттан тахсата культурнай программа кыттыылаахтара, Ис дьыала министерствотын үлэһиттэрэ, онтон да атын ыҥырыылаах ыалдьыттар, судьуйалар, тренердэр, суруналыыстар кэлэллэрэ былааннанар. Күрэхтэһии түөрт сиринэн ыытыллыа, Намҥа, Хамаҕаттаҕа, Первай Хомустаахха уонна Хатыҥ Арыыга. Кыттааччылар, ыалдьыттар түһэр аһыыр сирдэрэ барыта быһаарыллыбыт, тутуу үлэтэ былаанынан бара турар. Нэһилиэк иһигэр аҕыс уулусса асфальтынан бүрүллэр, суолларга сырдатыы ыытыллар. Сүрүн болҕомто тас көстүүнү тупсарыыга ууруллар, хас өрөбүл ахсын олохтоохтор субуотунньукка тахсаллар. Тэрээһин тутуу үлэтин 1 миллиард үп-харчы көрүллүбүт, улуус бюджетыттан 80 мөлүйүөн, маны сэргэ фонд нөҥүө баҕа өттүттэн 8 мөлүйүөн 600 тыһыынча киирбит. Нам хамаандата оонньуу 14 көрүҥэр барытыгар кыттыаҕа, сэттэ көрүҥэр миэстэлэһэр былааннаах. Тутуу өттө барыта былаан быһыытынан баран иһэллэр. Холобур, ити культурно-спортивный комплекс буоллун, стадиоммут буоллун, графиктан хаалбаккалар барыта оннук баран иһэллэр. Улахан объектарбыт договор контракт быһыытынан бу ый бэс ыйын сүүрбэтигэр сүүрбэккэтигэр түмүктүөхтээхтэр. Үтүө тигин объекка иги баар буолан сорох өттүгэр ремонт бара тураллар, сорох өттүгэр билигин иги бүттэ даҕаны аразы онно подрядчиктарбыт үллэһэргэ бэлэмнэр. Онтон икки нэдиэлэнэн Дьокуускайга көҥүл тустууга Россия чемпионата саҕаланыаҕа. Саха сириттэн көбүөргэ үгүс күрэхтэһиилэр уонна үөрэтэр дьарыктар кэннилэриттэн 27 бөҕөс тахсыаҕа. Билигин спортсменнар түмүктүүр сбору манна Дьокуускайга ааһаллар. Бүгүҥҥү пресс-конференцияҕа бөҕөстөр бары бэлэмнэр, эчэйиилээх киһи суох диэн эттилэр. Медико-биологическай, психологическай өттүнэн үгүс өрүттээх үлэ ыытыллыбыт. Быйылгы чемпионакка хаһааҥҥытааҕар да бэлэмнээх киирэн эрэбит диэн Үрдүкү мастерство оскуолатын дириэктэрэ Александр Игнатьев иһитиннэрдэ. Триумф спортивнай бэлэми ааһар кииҥҥэ дойду лидердэрэ бары кэлээри сылдьаллар, көбүөргэ республикаттан сүрбэ судьуйа үлэлиэҕэ. Бэс ыйын уон ахсыс күнүгэр семинар ыытыллыа, маны сэргэ күрэхтэһии ыытыллар күннэригэр олимпийскай чемпионнар оҕолорго маастар-класс биэриэхтэрэ. Кэлэр нэдиэлэҕэ саҥа көбүөрдэри аҕалыахтара, Триумфка үс сиринэн улахан экраннар туруоруллуохтара. Бу чааска тахсар сахал сонуммут маннык, салгын учулу таһаарбытын көрүҥ, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.